Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú zoruriya message loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zedukkúne niki añár video re sór, ikká dekká larasara gorór, ikká dekká dehór maincóre, ar uggwá báiyoré, beggúnoré cúkuriya. Aziya onorar muúntu eén important, eén zoruriya hotá loi aiccí. Ar añárar Rohingya zatire hákikot deháibolla buli aziya onorar muúntu aiccí. Yiántun ekkán video sailam, Bangladecór estániyo nagorik 24 channelor director ar zimmadar ókkol ar reporter ókkol beggúnor abasore fúnilam. A to Z foijjonto fúinni, ar 24 channel hoódde íbattún zedún niki video lame, video gúno eke eke beca beci fúinni, fottí ekkán fúna giyé. Bangladecór bútore uggwá nationality ola, nationality ola saman odikar faiyé de endilla uggwá koum Boni Israil. Hotá no buzó? Boni Israil zibá niki 24 channelor uggwá director, zimmadar, reporter asé, inor ekkán hotá no Bangladecór nagorikor faida óde endilla hotá hoiyé, tuáñra e zibonot fúinno. Ar Rohingya koumor ekkán faida óibo de endilla ekkán hotá fúna no za. Channelor nam óile beca beci dhoóñr. Hotá buzí faijjó niya? Toi yíanolla añí onoráre e hotágan hoibólla saidde, channel ibáre onoráre forisoy dibólla saidde. Ar channel ibá óiye de, main gujja óiye de RSO. Main gujja óiye de RSO. 24 channel ibá zimmadar ókkolor channel ibár zimmadari. Íbattún agottú íbar reportare ki hoódde, uitará hondilla gorí banaiyé de yían onorá fúinno. Reportare ki ainné de hóbor, ín onorá só. প্রত্যেকেই সশস্ত্র সংগ্রাম যা করছে সেটি আসলে তাদের কাছ থেকে আমরা জানার চেষ্টা করব। তাদের কমান্ডার একজন আমাদের সাথে রয়েছেন, তার সাথেই আসলে আমরা কথাটি বলবো। একটু যদি বলেন যে কিছুদিন আগেও আমরা দেখেছি জান্দারমের বিরুদ্ধে যুদ্ধ করেছে, তো আজকে এই আরাকানের বিরুদ্ধে আপনাদের অবস্থানটা কেমন? আমরা এমনে আরকানের মাঝে ওরাইও ন্যাশনালিটি, রোহিঙ্গাইও আরকানের ন্যাশনালিটি। তো আমরা এ জাগাতে বসতি করতাম। এ আমাদের ঘরের আশেপাশে ছিল, কিন্তু এরা ওইগুলো আমাদেরকে পার্থক্য করছে। আমাদেরকে এরা বলে যে কি, আমরা বাঙালি, কিন্তু আমাদের আত্মারা ফাত্তারা পর্যন্ত ওইখানে ন্যাশনালিটি। তো এরা তো আমাদের যতগুলো রোহিঙ্গাকে হত্যা করছে, আমরা আগে তো এদেরকে দুশমন মানি নাই। এখন আমরা এলাকার দুশমন হিসাবে এই মগকে দুশমন মানি আমরা। সেই জন্য আমরা অস্ত্র ধরছি, এদের সাথে যুদ্ধ করবো ইনশাআল্লাহ, ইনশাআল্লাহ। এদের কোনো রেহাই নাই। আরকান আর্মিকে আমরা শেষ করবো ইনশাআল্লাহ। তারা যে কথাটি আপনাদেরকে দিয়েছিল যে আপনাদেরকে আপনাদের মাতৃভূমি ফিরে দেওয়া হবে, তো তারা কি এখন আপনাদেরকে সেই কথা থেকে সরে গেছে? হ্যাঁ, এরা তো এই কোনো মিডিয়াতে বলে, মানে, এটা মিথ্যা, নাটক সাজায়। কিন্তু বাস্তবতে আরকানে এখনো রোহিঙ্গা বাংলাদেশে চলে আসতেছে নির্যাতনের কারণে। এরা অনেক নির্যাতন করতেছে। আমরা যতটুকু শুনেছি, আরাকান আর্মি অনেক শক্তিশালী বাহিনী, তো তাদের এখন অবস্থাটা কি? তারা কেমন আছে এবং আপনাদের সক্ষমতাটা কতটুকু আছে তাদের বিরুদ্ধে যে যুদ্ধ করছেন সেটি? ইনশাআল্লাহ আমাদের ওই Cúkuriya báiyain, Onora fúinno, RSO-r komandare rifutarore hoódde hotá. Mog bagi loiyóre, tará loiyóre gom aiccé, ehón añára loiyóre ki goijjé? Beimani goijjé, hotá hoitó saádde. Ítara zuddór mazé laimmé de Mog bagiré fúraibolla ehón. Ar ítara yar age yó Mog bagiré larái gorí gorí maijjé bóle, 24 channelor daittar goru suda de, goru sudani asé de, íine hoódde, boyan gorédde. Tóile zibá niki rifutar Indur fua uggúa asé, ítar nam ki nam hoiyé de, añáttu no buçor goi horai giyé. Tóile íte hotá aníyore diyé gái, misá asá hotá, ítare di feçáiye, íte aní dibo, hámaka, omagir adde, omagir dalalore. Hotá buzí faijjó niya? Ei 24 channelor mazé ekkán video update goitté 50,000 tiañ diya foré, Bangla tiañ. E RSO-ye, RSO-r munafek dói asé íne. Ítarare endilla tiañ 50,000, 50,000 diyóre misá nahók video ókkol lamar de. Gollot video, fake news lamar de. 24 channelor mazé. Mane, aró zibá niki rifutar giyé, íbare keén dhañro ekkán mal diyé sógoi murar bútore. Íte ekbar rifutar sek goitto zaibo, hotábattá loitto zaibo, íba loiyóre enjoy gorí, engoriyóre ai zaibo goi. Ki mal diyé sógoi. Buijjó né? Toi ebar kessú hálot buzón ni? RSO-r komandar hoódde ínottú dá, hók adde nahók foriso nái diya. Komandar hoódde ínottú. Íine bóle Arkanor mazé uiththé dé. Arkanor mazé uiththé dé, larái goríbolla, koumor bodola loibolla. Eén hoódde. Uçái RSO ókkol, zalemor fuain ókkol, nalayek ókkol. Tuáñra honnor mazé larái goijjó dé? Eé? Ar 24-or channelor director ókkol, magi adde magir dalal. Hotiya loiyóre besa kina giyódde. Eé? Hotiya loi besa kina giyódde. Tuáñrar hanor mazé rui futa meçá diyó niki? Naki gura fuaindor dom golai diyó? Eé? Óinere uçá, óri, tuáñra dunúzone hanor mazé rui futa meçá diyó niki? Tiañ háiyore besa dór diba mane ki? Tuáñra deikkós, RSO-ye larái gorédde? Eé? Hé, nalayekor fuain ókkol, magir dalal magi ókkol. Ki óiye dé tuáñrattú? Soiyara news ín goríyore bana háli kiyó? Halali goríyore há goisé na? Halali gorí há goisé na? Nahók kiyólla ín goríyore giyane maincór hók háiyore kiyólla fesalor ham gorí no zanile honi, honi gorí fun lagai dógoi. Añára New York gudamot sori gorí, eçe Bangladecor mazé bica bici asé no ni? Sittang cóorot, Koksbazar cóorot, Dhaka cóoror mazé házar házar India New York gudamot sori asé no ni? Eé? Eçe zo na. Susunai kagoror Rohingya koumore loiyore. 24 channelor director magire adde magir dalalore hoódde. Tuáñra Rohingya koumore loi, RSO hodin ator loi, enka goror. RSO-ye to tuáñrare to maiyafuain ókkol loi zaiyóre degí fare. Tiañ baade maiyafuain ókkol loi zaiyóre degói. Ín olufe né? Eé? Zenar bazar mazé hodin tákiba? Zena gorí gorí hodin táki, hodin bazi fariba? Ói, misá asá, gollot hotá, gollot news banaiya. RSO-ye honor mazé balaijjé dé, Arkanot zaiyóre. Tuáñrar decór mazé fún maredde tuáñrare. Tuáñrar decór mazé tuáñrare fún maredde RSO ye. Yían zano né? RSO r hálot zaniyóre ke no zanor fán goríyore RSO re duwai tolor Arkanor mazé en gorer, en gorer, en hoiyóre. Kiyólla en goródde? Há? Ó Rohingya báiyain ókkol, iín 24 channel hoódde ibá Bangladecór pablik ókkol dua Azarail munafek doiyos. Hotá buijjó né? Ekkán gom news no nelaibó. Ekkán sóiyi koumor ekkán bálai óde, notija bair óde, endilla ekkán news no nelaibó. Channel ibá. Hotá buijjó né? Iín direct Israel asé de, Israelor news. Israelor manúic iín, Israelor fokké. Toi yíanolla iínor hotáre añára onora fúniyóre hanot golaile añárar hanor mazé aró fura uçíbo. Ze zeddúr faro héntu zañça zuta diba de, zañça zuta. 24 channel faile zañça zuta mariba de ude. Ude zañça zuta mariba de, eçé ar kessú no goriba. Hotá buzí faijjó né báiyain? Kiyólla? Iín Boni Israilore añárattún gom hoi, añárattún honó faida nai. Yíanolla añí Rohingya koumore hoiyúm ekkán hotá, Rohingya koumottún añí yíanor agor video mazé añí hoóidi, Rohingya koumottún zaré lage taré dahái diba de. Comment or mazé. Hone gorí faribó de koumolla faida. Hone gorí faribó de koumolla ham. Hone loi di faribó de koumor hók. Iínore dahái diya foribó de. Iín oboido mar, oboido sontan, oboido fuain ziín asé, iínor hotá fúni añára matare fol goille faida nai. Añí acá goríyum, Rohingya koumor bazarottú RSO hoódde ibáre, Rohingya koumottún zentú fare entú baijja baijja nela diba foribó, Rohingya koumor bazarottún. Baijjai baijjai, RSO re baijjai baijjai, goru baijjai, baijjai baijjai, duñrai duñrai ere. Engorí Rohingya koumor bazarottú nela di fela foribó. Yar baade zaiyóre Bangladecór am pablik hodine fiça hár, dhahañtir mazé cámil ór, endilla pablik ziín asó, iínottú goru baijjá baijjai baijjai ere Bangladecóttun sára foribó RSO hoódde ibáre. Hotá buzí faijjó né? Ar kessú kessú midiya asé de, RSO r fokké duñredde, RSO r fokké añçedde, iínoré goru baijjá baijjai ba. Yar baade tóiyore Rohingya koume cánti faibo, Bangladecór nagorik ókkole cánti faibo. Baade ókkol. Ar noóile Bangladecór nagorik ókkol cánti nai. Ei Israel iínolla bóli Rohingya koumor cánti nai. Kiyólla na bóle? RSO hoódde ibáttun duwa tinna channel asé, gúc doiya, gúc hábaiya, maiyafuain lagai doiya, lagai diya, endilla duwa uggwá channel asé Bangladecór bútore. Iín loi loi RSO honó boitta nam raikké de, ham gorédde nai. Hotá buzí faijjó né? Ó Bangladecór nagorik ókkol, añára ódin sóñço maincé sóñço gale tuáñrare boro boro hotá hoóir, yíanolla maf gorí diyó. Ekdin ne ekdin, e RSO hoódde iíne, ekdin ne ekdin RSO hoódde iíne tuáñrar matár uottú kuitta maribó. Mog bagi loi, Bandorbonor Camma Murong iín loi, tíaiyóre, fari iín loiyóre, fari zongolor mazé táke de iín loiyóre miliyóre, onorar matár uottú kut maribó RSO hoódde ibáye. Onora kiyal goijjó? Ki gorédde? Bangladecór nagorik manúic mas háito neeli no farer. Mura háñsar mazé sól soraibólla zai no farer, goru soraibólla zai no farer, keti holat zai no farer. Hálla bóli, ARSA-lla bóli. Bangladecór gín Ruáingga kintu inottún moot hoó de yián fuçí masór horan nan ói giyói. Ruáinggar gín no hoibó robbere. Ruáinggar gín to ítara fuçí mas mare, mari féler. Hone marer de? ARSA-ye. Tó éçe añára ze decót así, añárattú e decólla thana foribó. Ó Bangladecór pablik báiyain ókkol, yá ARSA-ye zoñlor hañsar mazé faile sólot solói zamán loi zagói, loi zaiyóre thiañ magiyóre, baijja baijja thiañ magi thiañ lo, ofohoron, kidnap, tará gorí Bangladecór nagorik ókkolor uddúa hoirani ókkol gorédde onorá dehór. Mogor Bangladecór kissú Samma Murung loiyóre tíaiyóre, Mog bagi iín loiyóre tíaiyóre, onoráre uggúa zora fe kun mare fán, eén bafe maribó, yar age uggúa maijjé. Onorá cokto onor duara no fará, Allar rahámot, yíanolla dua gorí. Abar onoráre maribó hámaka. Onorá ARSA hótom goró, ARSA hótom goró, ARSA hótom goró. Bangladecór nagorik báiyain ókkol, nagorik bóinain ókkol, onorá fossóra noiddo. Ar Bangladecór niusottún kissú hotá ókkol bair ói aiccé. Ki hotá? Éçe entú Bormáttu manúic zaiyóre ID card banaiyé, ehón zobin ókkol dohól gorér, gór ókkol dohól gorér, bor cúndor hotá hoiyó. Iín Ruáingga noó, e ARSA ókkola. Onorá ARSA ókkolóre aziyattú 45 bosór age, 60 bosór age lóti zaga diyó duwa, ítararé zerfók diyó, ítararé nagorik banaiyó, ítararé powerful diyó. Ehón mana goijjílam tuáñráre, ARSA-re tuáñra zerfáin diyóre nagorik no banaibólla. Yá kamorer bic, ehón kiyólla fen loi taiyóre hoór? Ó Bangladecór murubbi ókkol, loizai loizaiyóre zerfá dila de. ARSA-re, taráttu zehón hátiyar dóri faijjé, dhahaiti zehón gorí zane, tuáñráre dhahaiti gorór ódde. Kiyá, nationality loi diyó, ID card loi diyó, ARSA zedún asé Bangladecót, beggún estániyo, beggún estániyo, ezzon uddú Ruáingga no. Onorá íinoré Ruáingga bóli no hoibá. Onorá sáf sáf gorí hotá hoibá. ARSA zedún asé, edún beggún ID card ola. Beggún ID card ola. Tarár hotáre tuáñra fúno de. Taráre etolla tuáñra kissú gorí no faró. Etolla taráre thes diyóre tuáñrattú yaba gola foredde. Taráre thes di malamal gola foredde. Taráre thes di mas saitó lama foredde. Bangladecór nagorik ókkol beggún. ARSA hoddin. Íin Ruáingga no. Onoráre íin clear, clear goríyore, sáf sáf goríyore message di. Ruáinggaye ziín niki goríbo, íine zibonot uddúa onorár hók loi, onorár zaga zomin loiyóre thana-thani no goríbo. Onorá ettó zaga diyó, yíanor mazé están loi nizor foranor de ijjot basaibólla, iman basaibólla, yíanor mazé tái zaibói. Ruáingga, sóiccé Ruáingga ziín asé, íin. Acá gorí de onoráre añí eddúr ma buzái faijjí. Kessú hotá bec hom óile onorá maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone óile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol.